rahnwet, konehng, uhdahn sakarkihda, likin koarusie, ketido, Sorry, pwurehng nan loulou. Koht Sahm, ke ketin mahsenpamwahngih iet, ketidien mwoalen wahu ileile Pohnpei, sapwellimatail patohwan pwehki sapwellimatail kesempwal ketido. I peki mwohn sapahl. Patohwan peki pwurehng ren ket nan iet pwurehng rahnwet, poahsoanehda ire kan, kaweid kupwur, patohwan tungoal lamalam nan iet pwurehng. Ketiket nan kiht koaros, ketiket nan limar Pohnpei, oh ketiket wasa koaros sang sewesewese, mwekid kan, sampah. Mwohn atail pahn ketiket kohla nan kupwur wet, pahn wiliandi wet, koaros kitail pahn kupwur. Oh sakarkihda, sakarkihda kupwuren Anila, en ketin kupwure Pohnpei sarawi wet, kitail kupwure Sohn Sipahu, Nanmwarki Mwein Madolenihmw, Kiniak, Nanmwarki Mwein Sokehs, Wauneki Isonahnken, Mwein Likend, sapwellimen Million kan, Nisei kan, Wauneki Kepina, task force, state, koarusie, kitail en kak ketilahng nan wia kupwur, public affairs, pahn sakarkihda kisiniei kan me patopato pahn kupwur nan sakau rahnwet. Kalahngan en soko. Mwohn ei pahn patohwan sakarkihda, I tungoal peikiong pahn Sipahu, weliepen Souksehla, Naukiti, weliepen Isonahnken Kiti, Nahmadahntel Kiti. Tungoal wahu, Wauneki sapwellimen kan me iang pato pahn kupwur nan ketidien mwoalen wahu menseng, ahpw rahnwet oh kitail koaros me patohwan iang patohwan ketidi kesempwal. I pahn patohwan kapehse sapwellimen kan me kin pwukoahki apwapwalih doadoahk pwe luhmwuhmw, pil salehd ehu me sampah pwon ketiket loale ansou kiset, mehlel apwapwalih ong wehin Pohnpei, iei task force coronavirus, the COVID-19 coronavirus task force en Pohnpei, me chair palimaun iei Marcela Pale, Chief Division en Dental Health, palimeing iei Director en Public Safety, luhn ih me patohwan wia Commissioner en Radio V6AH oh Committee en RISCOM. me kin pwukpwukoahki kakainene at tungoal sakarada kan pwe de kin pwurehng pahn kupwur ong wehi pokon. Oh Director en Public Health and Social Services, Commissioner David, a ih kiht me patohwan pahn kupwur menseng kapw en rahn. Patohwan welian Public Affairs, ohpis en usuhs, oh I pil patohwan task force. Kalahngan, a iei met me I pahn sakar. Kalahngan Nanpei. Menseng ko, Bishop, oh Public Affairs, task force en state en Pohnpei. Mie task force tohrohr patopato pahn kupwur rahn wet. Wehi Nett. Wehi Nett. National Government. Keptin mwoalen wahu en wehi Pohnpei, iei chairman, Moses Kusipau. Keptin mwoal. Suma. Mie sapwellimen Kusipau. Kesempwal. Sapwellimen Kusipau me wehwehki e pahn inleng, insei, ediwei, oh soumas akan, pelien, de weliepen sapwellime, mehlel dehde. Sapwellimen Soukse, samworo kan, pil paliso, soiso. Pahn mie lasiala pekei. Mie lasiala pekei. Pahn mie men kei. Saukate, pahn mie soiso. Kousapw pahn ediwei kan, pelien kan, pelien kan. Met, dehde. Sapwellimatail, pelien government. Mie sang state, local government, rong me wei sohte volunteer, ahpw mie me patopato pahn kupwur. So guys, okay, Mwowe, sapwellimen mwoalen wahu, chairman, sapwellimen Karamel, ong koarusie, ong Pohnpei, pahn me patopato pahn kupwur, sapwellimatail kepina, sapwellimatail legislature, kehlail, salamwahu, ahn kaping pahn kupwuren Enihlap, nan irair en ansou ieu, me warning, coronavirus free, kaping kohieng, sounpapah kan koaros, me kohieng apwapwalih, kaukauwih, sounpapah wet, kak, ieias, oh ma kak, menseng rahnwet, ketiwet wiawi, pwe iang mwahngih mwahu, iren doadoahk pwukat kan wiawi nan state, pahn mwahu mwahu kan, ketieng, sawas, utuht, rahnwet en kak dahme sansal nan sapwellimatail agenda en ansou kiset. COVID-19 status update. Oh me pil lel ma pahn sohte ma second kihda ma sang chairperson en COVID-19 task force pahn So, mwohn pahn adjourn, patoh, kaping, keipweni kan, keipweni, Keidi lapalap koaros me iang kahla ret, oh kiht kan koaros me pil iang patoh pahn kupwur. Re ketin kupwure en kak patohwan, patohwan ngehi pwe en kak patohwan ire kan ni saledo oh en kak patohwan pein meni ni patohwan sakoahiek oh pil patohwan tungoalenki pwukoahn padahk. Kahla oh sapwellimar tohn wehi koaros. Kalahngan me kin kak patohwan ni oaralap update ong sapwellimar task force en coronavirus. Sang ni ketipenen, ketipin mwoahl, kahla me patohlahr, me pahn kak en patohwan sekerehki kahla, soh, koaros ie, wasa kitail ketin ketiket ie, kaunopen perehre, de kaunopen sapwellimar imwen wini wasahn keiru de quarantine me se patohwan sakarkihda rahn teio me pil patohwan nannantihte oh met pil peikeiangte ni ah ketin mwahngiher me declaration de kalohk ieu me patohdahsang kepina, kepina oh sapwellimar tohndoadoahk kan de task force me patohwan mihmiehte de wiawi ni eh pwose de patohwan me sounpihr de sohp patpatohte ahpw saikinte kahlap de kupwur de sapwellimar aramas kak en ketido de patohdo ni sapwellimatail Pohnpei. Kalohk wet pil patpatohte oh ahpw pahn expire ni patohwan wai de ipwidi ni Mei 10. Oh mwowe de, rahn ehu mwowe de, rahno de, ehu rahn mwuri ah pahn sansal ni kadaudokla de dahme pahn patohwan ia. Ni oaralap, ni me I kak en sakarkihda, se pil kasik sapwellimar keinemwe kan, me pil kak me ketin mahsanih de doadoahngki, e sen kak patohwan sapeng ni sapwellimar wisdom me patohwan patohwan. Kalahngan. Kalahngan chairman en task force, ih me sakaradahn chairman en task force en Pohnpei State, Ambassador Kalo, ih manaman rahnwet, oh pahn lel ni 20 en sounpwong Mei. Me pahn patohwan pwe mie mehkot kin sansal pahn kupwur, oh se sohte mwahngih ma mie rongen me pil mie kahpwal. Me mwaren wahu sapwellimaniki kasikpen national government en sewesehte pei wet, kasikpen pei wet en kasalehda priority koaros, sapwellimaniki, national government, oh kasik arail tungoal sawas. Mwohn wini ong task force, oh pahn lel arail ih me mwaren wahu kasikasik sawas wet, en kak kohsang President, Congress, atail pwaiso, atail anahn kan, priority en anahn kan wehin Pohnpei, atail patohwanlahng national government. Kalahngan soukohp. Sapwellimar keinemwe, ketin keinemwe, anahn en sinseng sang. Kalahngan soukohp, sapwellimar ire kan me kin patohda sang, patohwan sansal en task force, soang kat koaros ke pekipekila National Task Force, sansal me tohn task force riau kin patohwan, kin kaping, kin patohwan pwarada sang sapwellimatail task force en Pohnpei State. Kalahngan, sang ni kahrepe wet, mwaren wahu pil pahn sapwellimaniki kaping lap ong sapwellimatail national government, ma iei mehlel irail sewesewese kumwail, sewesewese kitail. Ire me mie ansou wet, e patohwan quarantine issues. Mie me kak sakarkihda mwohn kalohk, kapwaiada kalohk, oh sawas kan me mie nan national government, state government. Kalahngan soukohp, mwohn ei pahn kak iang patoh nan kahrepe ko, ketin kupwure, en kak iang patoh. Mwowe, ei tungoal sakaradahn wahu, en patehngete wahu kan me kitail mwohi, ohpis matail Koht, ohpis lapalap sipahu, lapalap Nahnpwutak, Ikiniak, Dohkpasa, Dohkpasa, Isoko, ketin kupwure, Dohkpasa, Iso Nahnken, Adelekih, Iso Nahnken, Luh, Iso Nahnken, Pwihnet, keidi kan koaros, Lipen, ketin kupwure, ei tungoal wahu ong koaros me iang patehng kepdi kesempwal wet. I en kak oaralapih audepen quarantine issue me patoh ni wai nan tehn doaropwe ong kahlap ako. Ia, e sansal me mie mwekid kapwuriamwei me pwarada ni weekend nekiero, Mei 2. Kapwuriamweiong kiht pwehki doadoahk wet se sohte kasik. Oh epwelpen doadoahk wet, rongpen kisetikin doadoahk wet wiewiawi. I sen kak alehdi me mihmi pwe oh apwalih pahn kupwuren kahlap oh kepina, oh kisetik pen kak wiawi. Ehupenen doadoahk nanpwungen national oh state, mie. Mwekid wet me se songosong sen alehdi me mihmi pwe ansou wet pahn sohte kak, se kerehki kahlap ako, pwehki doadoahk wet wiawi doadoahk lahn sehse. Mie oaralap me pahn kak se kerehki kahlap ako. Kalahngan soh.